When I was young, I never needed anyone. And making love was just fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. When I die, the telephone, nobody's home. Joder, ¿y vas a dejar que se vaya con ese cretino? ¿Y qué quieres que haga? Probablemente ya estará cogiendo un vuelo a Bangladesh para irse con ese capullo de voluntariado. Lo que siempre quiso. Joder, Johnny, que mi máxima aspiración en la vida es ir a Disneylandia para conocer a Mickey. Paco, ¿tú la quieres? Claro que la quiero. ¿Y ella te quiere a ti? Eso no lo tengo tan claro. ¿Que no lo tienes claro? Paco, ¿qué es lo que siempre me cuentas que Ana te dijo ese día? ¿El día que te declaraste? Ella se giró hacia mí. Abrió sus maravillosos ojos. Y me dijo. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You all I know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You all I know by now how much I love you. The world might change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. ¿Ves lo que te decía, tío? Vas a permitir que la mujer de tu vida, la madre de tus hijos, la persona con la que quieres compartir el resto de tus días, por la que te has gastado tanto dinero en terapia, y de la que llevas enamorado desde que eras un crío, se vaya sin hacer nada. ¡Johnny! ¡Sigue sin mí, tío! ¡Te alcanzaré más tarde! ¡Te quiero, tío! ¡Y yo a ti! ¡Taxi! ¡Taxi! ¡Taxi, por favor! ¡Taxi! Amigo, vuelvo a base. ¡Pero mi chica lleva a ella voluntariada con un hippie! Si yo le hubiera dicho eso a mi Mari el día que me abandonó por aquel guitarrista melenudo, igual ahora mismo estaríamos juntos. ¡Subo, maldita sea! ¿A dónde creen que van? Tengo que hablar con Ana, vive en el segundo B. La señorita Ana se marchó hace un par de horas. ¿Se ha ido? ¿A dónde? Me temo que esa información no la puedo facilitar bajo ningún concepto. ¡Este muchacho va a perder al amor de su vida! Ya, lo siento. Me temo que eso está fuera de mis responsabilidades. ¡Escúchame! ¿Ha estado alguna vez enamorado? Se llamaba Gabriela. Nos conocimos un domingo a las 12 de la mañana en una cafetería y acabo dejándome un martes a las 11 de la noche por un músico ambulante que tocaba el acordeón. Mi chica se va a ir con un tío que toca el ukelele. ¡La pido delante, que me mareo! ¡Alto! Este coche está inmovilizado. ¡Pero la gente es un asunto de vida o muerte! Llevo 35 años trabajando. Y no voy a tirar por la borda del último servicio. ¡Este desgraciado va a perder al amor de su vida! Pero, coño, hijo, ¿qué has hecho? Yo solo quiero... ¡No hay tiempo para explicaciones! ¡Nos va a dejar pasar a nueva gente! Bueno, no debería. ¡Su chica le va a abandonar por un tío que toca el ukelele! ¿Cómo? Eso no va a pasar en mi turno. Parece que hoy tampoco viene nadie.
¿Pero de dónde te ha salido toda esta gente? ¿Paco? Les he traído yo. Y he venido a decirte que no te vayas. Que prefiero discutir todos los días de mi vida contigo a estar toda una vida sin ti. Y que me da igual quién sea ese tío. ¿Y a dónde lleven esos billetes? Porque te puedo asegurar que nunca te va a querer como te quiero yo. Si tú no te tiras en machote, me lo tiro yo. Estoy enamorado de ti desde que tenía 5 años y sé que puedo estarlo durante el resto de mi vida. Aunque, igual nos hemos dejado llevar por la idea del amor idealizado que siempre hemos visto en las películas románticas de Hollywood. Así que como lo nuestro está por encima de cualquier relación convencional y ante todo quiero que seas feliz, me voy. ¿Eres? ¡Imbécil! Nos conocemos de toda la vida, ya sé que me quieres y yo te quiero a ti con locura. Quiero pasar el resto de mi vida contigo y nunca he dudado de ello. Pero no puede ser que cada 2 semanas me montes un drama. Pero... ¿Y los billetes? Los billetes son para ese viaje que tanto querías hacer a Disneylandia. Era una sorpresa por nuestro 7º mesiversario. ¿No te vas? No me iría a ningún lado sin ti. ¿O es que no te acuerdas? Debería estar cansada de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más, yo quiero más, no puedo vivir sin ti. ¡No hay manera! No puedo estar sin ti. ¡No hay manera! Enredada en mis manos, en mi pelo, en mi cabeza, y no puedo más, no puedo más. Debería estar cansado de tus manos, de tu pelo, de tus rarezas, pero quiero más, yo quiero. Sin ti no hay manera, no puedo estar sin ti. Pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás, tú no te irás. Has colgado tu bandera, traspasado la frontera. Eres la reina, siempre